Tripura hasteo rajtontro paithangmani yagulo gonotontro phaisokma bai Tiprasarokni belai kheno tongkesep wngkha Tripura hasteo. Tiprasarokni o tongkeseprokno wngkha Tripura rajyo o rajtontro je somoyo pai thango, aphuruni simingno gonotontro hwnwi Tripura rajyo o phai sokphaio. Aphuruni simingno Tiprasarokni tongkesep, Tiprasarokni uroi puroi, Tiprasarok machaya manwngya aphuruni simingno chengjago. Phiyaba tini salsiya khapang takhuk tai bukhukchong uansuktai Tiprasarok. Tiprasarok tabukbo Tripura hasteo tabukbo dopha bai dopha maya nangnani siya, dophano hamjakna rwngya, dophano twidulna rwngya, dophani kokno naiya, dopha kaham kok samano khunjuo kanya wnglaiwi tabukbo khoroksa khoroknwi Tiprasarok tabukbo phatarni phainai tokma kosomni bwsarokno tabukbo hamjagwi logi riwi buino kwplai khlaiwi tabukbo tongkho Tripura hasteo Tiprasarok. O borokni khoroksa khoroknwi bagwino tabuk Tripura hasteo Tiprasa Tiprasano bulai toklai wngnani chengjago. Abono katina bagwino Tripura hani ha bubagra maya gwnang bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma Tiprasarokno mwthangna hinwi, Tiprasarokno rokha khaina hinwi, Tiprasarokni manthai sokthairokno kariwi Tiprasarokno odhikar rinani hinwi phaimani jorao Tiprasa bai Tiprasano maya nangya ha bubagrano tabuk chini ha bubagra maya gwnang ha bubagrano dagar choprop khalaimani amo haibo mangpili uram uram kaui tabukbo nukjagwi tongkho Tripura hasteo Tiprasa bai Tiprasa. O Tiprasarok bo jaga thangwi sogwino salsa. हम लोग त्रिपुरा का राजा, यहाँ का एडीसी का मंत्री लोग अगरतला जाकर भीख मांगना पड़ता है अपना जगह में अपना अधिकार मांगने के लिए। मेरे भाई, मेरे दोस्त, एक बार, सिर्फ एक बार, 3 महीना बाकी है, ये बार फाइट करके पूरा इंडिया को दिखाओ कि बुकुम वाला लोग और अकेला नहीं बैठेगा। Phiyaba khapang takhuk tei bukhukchong Tripura hasteo kwbangma salni simingno mo hai khe butok khaijagwi phaimani Tiprasarok, satok pitok khaijagwi phaimani Tiprasarok. Phiyaba tabukbo chongmarini bisingtwi tabukbo naimwthangrok bai riphrikjagwi, bujagwi, lathi chasijagwi tabukbo Tiprasarok tongkho. O Tiprasarok buini phatarni borokno support khaimani bagwino tini Tiprasarok teibo birimano kwlaina nango. Khapang takhuk tei bukhukchong kok saka hinkhe kwbangmano sathai kwlaio kokrok hinkhe. Seat no hamjagwi, dophano chikonjagwi, tini dophano phalwi tongnai amo hai khoroksa khoroksu borok bo tongo Tripura hasteni Tiprasarok. Sisanai borok se sisawi phaio, sisaya borok sisawi phaiya, bo muktwrwino thangwi tongkho tabukbo. Baksa baksa borok koktwmani bisingtwi saimano saka saka simi se bubagrano hamjago hwnwi logi rilaiwi tonglaio, phiyaba baksa baksa hinkhe bwkha phatino naiwi sakni kolomtwi yorwi, mokolni muktwi yorwi, chirekhogwi kablaiwi hamjagwino tongo. Phiyaba khoroksa khoroksoni bagwino omo hai Tripura hasteni o tomung chamung phirokjakya wngwi tongo. Seat no hamjakma bagwi, dophano chikonjagwi, rangno hamjagwi, post no hamjagwi dophano phalwi tongmani koktwma. Aborokno nugwino Tripura hasteni maya gwnang ha bubagra dopha tabuk thwinai kha, dophano mwthangnai hwnwi phaiwi Tripura hasteni joto Tiprasarokni mokol bwskango phikungo khaklapbo phaiwi kobagwi logi riwi tongphai phano se tabukbo maya nangnani rwngya Tiprasarok, Tripura hani o Tiprasa dopharok. बहन नहीं, माँ नहीं, कलकत्ता में राजमाता, मैं अकेला, ना शादी हुआ, ना परिवार, मैं अकेला रहता हूँ राजबाड़ी में। मैं फाइट कर रहा हूँ अकेला आपके लिए। आराम से मैं कहीं में भी रह सकता हूँ, दिल्ली में, बॉम्बे में, लंदन में, अमेरिका में मैं रह सकता हूँ। पैसा नहीं है, एडीसी में पैसा मांगने के लिए भीख मांगना पड़ता है अगरतला में। हम लोग त्रिपुरा का राजा, यहाँ का एडीसी का मंत्री लोग अगरतला जाकर भीख मांगना पड़ता है अपना जगह में अपना अधिकार मांगने के लिए। Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, dhanyabad, khulumkha, Jai Hind. Tripura hasteni Tiprasarok tokha thaichumu ha hai se wngwi tongsio khoroksa khoroknwi neta hinjagwi tongnairok. Sakao hwnkhe rangchak hai kwchwng, kwchwng naithok, bisingo hwnkhe kosok mwnam. Abono wngkha tabuk Tripura hasteo nukjagwi tongo Tiprasarokni tomung chamung, sitra tomung. Bulai toklai wngnani, vote kwplai wngkha hwnkhe referee lainani, bulainani, abo siming se swrang laisio Tripura hasteo. Phiyaba tong kwchang tonglainani digibo thanglaiya. Somining hohom dodom, nok soknani, bagan soknani, referee bulainani, latha kotor kotor twilainani, amo hai siming se wng tongsio Tripura hasteo joto lukurok. Kaham phwrwngnai borok kom, hamya kwbang phwrwngnai bisik, hamyani kokno khwnaui Tiprasai Tiprasano ur patilaio, Tiprasai Tiprasano bulai toklai wnglaio. Bulai toklai wnglaio, kakhak laiwi, lathi laiwi, referee laiwi, lathi chasijago naimwthangrok bai. Naitongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no.